Sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa like, subscribe, dan nyalain tombol loncengnya ya teman-teman. Gas kencok. Gak kerasa udah pagi lagi. Mandi dulu ah, biar segar. A few moments later. Hah? Kok udah siang lagi? Wah, Momon tadi kelamaan mandinya. Ada teman-teman. Halo teman-teman. Jumpa lagi sama Momon. Hari ini Momon keluar mobil teman-teman. Soalnya bosan di dalam terus. Pengen menghirup udara segar kayak teman-teman. Teman-teman, libur lebaran pada kemana nih? Momon pengen tahu. Tunggu, Momon tebak ya. Pasti libur lebarannya pada ke rumah nenek ya. Tahu dong. Siapa dulu dong, Momon? Oh iya teman-teman, hari ini Momon ada rencana nih. Mau ganti velg sama pasang trompet basuri. Biar truk Momon kelihatan lebih keren dan kece teman-teman. Teman-teman pasti pada penasaran ya sama modifan truk Momon. Makanya ikutin terus petualangan Momon. Gas kencok. Wah, ada kucing oyen teman-teman. Aduh, sembarangan kucing oyen tidur di mana aja. Untung Momon gak jatuh. Jadi hari ini kita akan ke bengkel Mas Riki teman-teman. Sahabat Momon. Di sana banyak aksesoris mobil dan motor. Bengkelnya deket kok, nggak terlalu jauh, itu di depan. Jadi kemarin itu Momon udah kesana teman-teman, tapi bengkelnya masih tutup. Katanya sih Mas Rikinya mudik, jadi Momon balik lagi deh. Nah sekarang kita coba kesana teman-teman. Mudah-mudahan Mas Rikinya udah pulang. Nah, ini dia bengkel Mas Riki teman-teman. Alhamdulillah udah buka teman-teman. Assalamualaikum Mas Riki. Gimana kabarnya? Walah Momon. Baik Mon, gimana kamu kabarnya Mon? Udah lama kamu gak kesini Mon. Iya Mas, Momon lagi sibuk Mas bikin konten nih. Walah bagus dong Mon. Semoga sukses ya. Amin. Ngomong-ngomong ada apa gerangan nih? Momon kesini. Oh iya Mas, Momon mau ganti ini nih Mas. Momon mau ganti velg sama pasang trompet basuri Mas. Biar kelihatan kece dan keren nih mobil truk Momon. Walah, gampang itu Mon. Asal ada fulus, semua urusan pasti mulus. Walah, ini
ban udah kayak gini, kok masih dipakai mon? Udah jelek banget. Ya udah langsung aja kita pilih-pilih bannya di bengkel mas nih. Hayu sini mon. Nah ini ada yang hitam putih, kayaknya cocok buat momon. Yang suka off-road dijamin kuat dan tahan goresan mon. Ada juga yang black yellow nih mon. Ini ban limited edition, ori Thailand nih mon. Di Indonesia cuma ada sedikit yang pakai, soalnya harganya lumayan dan kualitasnya pun bagus mon. Dijamin ini ori Thailand mon. Wah, pada bagus-bagus ya velgnya. Tapi Momon lebih suka sama yang black yellow mas. Soalnya cocok sama bodi mobilnya Momon. Ada warna kuningnya. Wah, keren kayaknya. Ya udah Momon ambil yang black yellow aja mas. Oh iya, sama klakson basurinya ya mas. Oke siap bos Momon. Nah ini dia mon, klakson basurinya mon. Bisa langsung ditester aja dulu. Wah boleh. Dicoba dulu mas, bunyiin dong. Nih, tak bunyiin ya. Wah keren mas. Ya udah langsung pasang aja mas. Udah nggak sabar nih. Ya udah sana parkirin dulu. A few minutes later. A few moments later. Ini udah beres mon. Wah, jadi keren banget nih mobil Momon. Rekomen banget pokoknya modifikasi di RJM Ricky Jaya Mekanik. Mantap, terima kasih banyak ya mas. Momon puas banget sama pelayanannya. Walah, yang sering aja gantinya mon. Biar nanti saya dapat banyak duit. Hahaha, masih ini bisa aja. Ya nanti juga Momon mau ganti stiker di sini mas. Walah, bagus dong kalau gitu mon. Ya udah Momon pulang dulu ya mas, sambil mau test drive. Dadah. Walah, ya udah hati-hati di jalannya ya mon. Jangan lupa baca doa. Oke siap, gas kencok. Walah, kan belum bayar si Momon. Waduh, kena lagi. Hands up everybody to the party tonight. Performance by DJ Opus Remix. Everybody get your hands up.
by DJ Opus Remix. Minum susu itu sehat, bikin badan jadi kuat. Minum susu jadi gemuk, susunya bersih sakit perut. Minum susu rasa melon, minum susu rasa pepaya. Terima kasih yang udah nonton video Momon. Jangan lupa like, subscribe, dan nyalain tombol loncengnya ya, biar gak ketinggalan video seru Momon selanjutnya. Gas kencok.